võtame selle kõige kurioossema töö, see sitapurgiga. Mul oli see puht väga anonüümne kontseptuaalne akt, mis nagu mingis mõttes nagu iseloomustas seda aega, mis oli ja teatavalt sellist täiesti sellist kunstist, sellist traditsioonilisest kunstist kaugenemist ja samal ajal ma veel lisasin sinna igasuguseid väikeseid rafineeritud detaile, et ma näiteks tegin mingeid joogaharjutusi, mis seedimist soodustasid tolle. Paraku see oleks nagu kunstiajalooliselt märksa nagu kaalukam, kui kunstimuuseum selle ostaks. Ma võin ka seda kinkida, aga see näitab teatud arenguastet ka kunsti, üldse meie kunsti sellises situatsioonis. Asi on selles, et kunstnik alati idealistlikus mõttes on natuke sammukees institutsioonidest. Mingis osas, vähemalt ideelises osas. Ja siis see näitabki muuseumi kui suure prestiijse institutsiooni arengut. Et kui on vaja, kui tõesti võtate kätte ja ostate selle kurikuulsa töö ära, siis ma lisan väga täpse sellise juhised. Seal on see menüü, mida peaks nagu läbi tegema, ära sööma selle kogu see toitu nii palju ja siis sinna purki tegema selle. Ja niimoodi saab seda uuesti nagu esitleda kas või 50 aastat. Sellega oleks täitsa, sellest saaks väikse dokumentaalfilmi teha, kuidas ma annan teile näiteks missuguseid joogaharjutusid on vaja teha ja mis veel otsida neid toiduaineid ja kõik, et sellest saaks täitsa filmida. Terve grupp restauraatoreid või muuseumi töötajaid tegeleb sellega mingi 2 nädalat. See on mingi 2-nädalane 16-päevane periood.